Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Alon Prince. Non abangke ne lang thepik arvi, non ne pini arvi jangpik atum pen lahai arvi jang ke, kelang thepik lasi lang ko-an ma athe kelang am pujo lahai along. Pi dak ne kedo adim a-field lo, sitame dak ta lang thepik an jo, lang saidelo. Jo lahai along ta ekdom flat saidelo jo. Oh. Lalo non ne kehat pon nangpo. Anok tang bo. Flat, pura flat na. Oh, jo dak ke Dongka Chariali lo. Jo, Chariali along ta tovar meme amat lang abang e punon. Lang e pinelo, inglum elo tovar ta jo. Lang thepik lo hidi saidelo guys. Dak ke petrol pump lo, petrol pump ta pune chiklo se kene pitong ne arvi thepik, arvi jangpik non me. Kedo kedo chinilo de, arni so so pen non lo me arvi nang jangdunlo jo. Lake college student jo. Konat ne dam. Te damthu nang nang bom do beta. Dak ke dam un dak ke angsong ta tovar do mejong. Dak ke dam un la. Jo, oi pen ba. Lapu vang un bo. Jo, road close. Ana me damdet pade koson ma. Lang thepik pen jongsi dam-un-e thai dokok pulote mane ne bang aphi chirui phakpo jongsi al dam-un pulote damjuipo pu jalo. Jo, mane dak abang ke hala tovar poteng petlo laso apot hem inglum etlo lasi kapasa non abang ke jo. JCB an paphorok lo dak ke jo. Dak ke dam-e ne damnon ne dei. Dak ke damnon bo. Damnon lo lake theklo. Dak ke damnon lo. Nang dak par dam le. De, open dam rong po. Ha, laso jong hera. Lason tovar damnon bang, ha, masuk bang, ta, chini ta. Rung rin bon jalo. Nang ne lo, open dam petpo. Oh, la klo ta. Lapu ya damnon. Damnon ma. Damnon. Damnon. Pu pen ya dam un-e dam-e ne chine pen lo ta. Jo, ave pen lo ingso melo lang dum chok dum chok lo. Agor mandet. Lang ethe. Lang thepik an la erhang an lang ethe lok lo jo. Lake Dongka aroi lo dei guys. Lang ethe. Oh, pirthe pen ta lang ethe lok lo dak ke. Jo, lang dak ke tovar block chek lo. Lang kethe ong dak ke tovar e. Hir dopikpik lo, lahai along ke hidi side lo, Borthol so hidi pute lahai along helo. Lake ogi dun lok lo. Jo. Koson lo? Video bonai ne dan ma? Ha? Jo, labang ke Kiri Moto Vlogs pu laso channel amen, subscribe tha dok beta. Puke sa there re. Bro. Hello. Oklong along le. Okay ne. Bemar duita. Da. Mas ekta. To ok do ma lang nang to. Di. Ave bo ok ke, madum ma. Oh, la ne dodun tangdetlo, non abang ke. Pu Satgong mate Sarsinot na Tumpreng kodak ne li-unji, so li-un an sameng paklang anpo, alam abang ke kangting ta kangtinglo, non abang ke apor ke kan lo ho, 5:50 lo guys, 5:50 non abang ke ya, lasi ko-an ne un le. Oh. Ladak abang ke Salona lo guys. Kadokave chini dak ke Salona. Dak abang ke Salona. Oh. Oyo, dak abang ke pi apot ne gari tong son ne ho, lang tong kehat ne det ne mate koson nong ne dei. Thepik an lake han ebon. Hat un ne, hat un-e ne, chinidetlo yo. Hum pro lang thepik an jo. Guys, ayo. Koson ne dei, dam meji ne, dam noji ne, chinine pinlo, non ne, lang thepik an. Damno pute sunang kokpo, damme pute sunjok kokpo dei lake. Ne gari engine kelang pholok po bon dei. Guys, kadokave tang lang tha yo, lang thepik an ahelom ke. Oh, jakong thepik ha, ne gari ason ha, arjang um dei sikom mati. Pon rang rang delo. Oh, puke lang thepik an guys. Adim amen ke. Koson ahelom adim amen eh? Oh, Duluni. Duluni pirthe lang thepik an mane lapu anatthu atovar abang ke. Koson aphi mo non abang ke sanchelo. Thep ameka ason pote lapu ke block chek po dei. Ke hadak abang ke koson aphi stadium lo. Jo. Oh, bang an lo, bangpho. Oh, yo lahai alom ta lang thepik an guys. Yo lahai alom, oh, pura lang, lang, lang yo. Mane koson pho kelang mane di ining arong, ining ta arong mi sami isi pute kangjinso ta di, ingjinso memelo. Gari cha. Oh. Yo. Moi. Yo lake gari lang chamlo. Oi, pakrap dun moi. Lake lang thesi gari mane gari lang chamlo. Pakrap dun bo to ho. Hala kar nungane pono he. Karsi he nang pini long chet po. Hala mane pono. Pon thinang bu, non ta lang nai thinang bu. Kethilok lang nonsi. Nonsi lang thilok lang ha. Isan pulo. Guys, oh, nang lo. Lang ba bang da gari ba lang chamtang lo. Anke pu bang ke aber lo, lang kethilok lo. Pu bang ke la bang ke tovar lo. La ke tovar lo mangiri. La tovar ke ingdum chok lo. Adim bang ke Duluni, Duluni pirthe ke lang thepik an ingdum chok lo. Kangting na kangting lo yo. Oh, dolang na non kevangji dolang bon. Non bang ke yo, gari yo, lason lok lo ba. Oh. Oh. Mane lang thilok lo dei. Oh. Oh. Dolang dan mane non nihum dolang, dolang yo hula hai anai kalang lo. Soto jolo son gari side lo yo. Dolang dan me dolang. Laso tovar mane pura ingdum chok lo. Guys, non bang hem chedam chelo ha. Non bang kangting lo yo. Oh.